ma delal, ma ve xêr, ma bername xo yo ewrên de, kotre, kamre, kamcî suke rê meymanîme, ameyme suka Diyarbekir derîme, îsala hetê dewu ser some, ala yîne de çi qesey keme, çi vîneme, sima kî çimunê xo ra vînenê, gosunê xo ra kî hesnenê. Belê nîyadoxê ma yê ercayî, ewro kî roja şima, şima rê xêr bo. Vatêne şodir ma ve xêr, şande ma ve xêr. Onca serd o, zimistan o, şilîya, şepelîya, ama ma raya derîme, berdewam keme qesîkerdiş de. De îndî şima zaf medîme egle kerdene, se kenîme? E, hadi ma şîme. Hadi. Yemek pojena? Nê. Qey? Nê wela nê. Nê. Aha, na bî, nika na bî. İş tever aydê mi, zerre aydê yo. A İşler Bakanı ya, ez Dışişler Bakanı. Ama nika, ama nika çi esto? Vanê ke kadın erkek eşitliği. Yani hem cinî hem merik, yani jü bo, hînî yo? Qebul kena, ma nîyê. Ma serranê ma ravêrd. Ez gencê newe yanî. Bira, nika ez wazen pers bikerî, no çi hal o? No çik o, no, no? No vaxte, zimistan Yaşar, o, no, bonce, bonce, ha. No nêbo jî nêbeno, zimistan nêbo jî no nêbeno, bereket o. Bira Alî, ti vake ke ez şanslı nîyo. Şansê mi çin yo ti va. Nê. Nê, nê, mi ey xonî nêva. Mi no xonî, mi qandê sondajî yaxeyî va. Nê, şansê to bol esta. Çinay rê, çi rê şansê to bol esta, ti zana? Çi rê? Ewladê to keyna yê. E. Ya. E, wela winî. Keyney to rê xêrî yê. E, înşallah. Bardağê o, tosê o, keyney danê to onca. E, lajî nêdanê. Laj, nê, wela laj bêxêrî yê. E, wela bêxêr. Hop. Vinde, vinde, bira, vinde. Tamam. Bêrîme war. Allah te ra razî bo, Allah te ra razî bo. Bimanê weşîye de bira. Allah razî bo. Ma şîme. Soner bê. Peçe ver bijî. Peçe ver, qete bijî ya. Gülene to ro, sarê to şikino. Vinde Çiğdem, vinde. Sebî. Kata şona? Anons kata şona? Silîye ver, ha, anons. Nîyadoxê ma bizanê ma kot derîme, se keme. Tamam, vajîme, nîyadoxê ma delalî, ameyme suka Diyarbekir derîme, dewu de fetelîme, nîyadere sima kî vînenê, silîye kî vorena, binê silîye de mendîme, se bikerî, hadi şêrî. Wele raştik şilîye varena, se bikerîme, şîme xo berzîme zerrî. Hadi. Berzîme yeme doy. Ya Allah ya Xizir, vajîme, bismillah. Piro de. Piro de. Se piro de? Ting ting vajîme. Ay, voro, petkiro sikit. Destê mi deja ya, o demir o. Ma ti, baqil. Reng piro de. Jîyo ha kuxeno, Xizir bo. Kuxeno. Kuxeno, Xizir bo. Ez kevokim vay vay, kevoka reşim vay vay, li ser bana bin bana, hurdê meşim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavên reşim vay vay, ji kerba te ra lê lê, ez nexweşim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavên reşim vay vay, ji kerba te ra lê lê, ez nexweşim vay. Bê Soner. Bê qida. Ti sewe her ez jî. Cayê ma hazir o. E ya, ci hazir yê. Çayê ma kî hazir o. Soba ma kî veşena. Çay esta. Belka çin a. Demlik, demlik. Çay esta. De ronîse, ronîse, Kerem. Bismillah vajîme, bismillah vajîme. Şima baş, keyf şima hol o? Allah razî bo, sima se kenê? Allah razî bo, teşekkür kena. Ez kevokim vay vay, kevoka spî me vay vay, li ser bana. Xala ma to nas bikerîme, xo bide nas kerdene. Namê mi Hesen o. Xalo Hesen. He. Xalo Hesen kam o? Tîya se keno? Rojê Xalê Hesen se derbaz benê? Rojê mi baş derbaz benê. Ez çiftçilixey kena, arıcılıxey kena eynî zaman. Çiftçilixîn, arıcılıxîn kena. He, mêsa warî kena. Maşallah, maşallah. Bir de çiftçilix. Bereket bo. Allah razî bo. Karê to, karê mi baş. Weş o. Baş, baş. Hamdolsun, hamdolsun. Qazancê xo kî rind o. Rind o, îdare beno. Ma muhtaç kes nîyê, baş. Allah şima muhtacê kes mekero. Amîn, amîn, amîn. Qazancê xo rind o. Rind o, baş. Pekî, sağlığıya Xalê Hesenî mi rind o? Mükemmel, mükemmel. E, canım. Cixare şimeno, nêşimeno? Cixare terk e, tam serrêna mi qedîye. Allah to de bo. Winî gar, her kes bira, wa verdo. Rind ke, rind ke terk kerdo. E, ya. Tîya ra ma ewk vajîme, hînî yo? Hemû cîrana rê, însana rê, ê ke, her kesî rê zararlı. Şimenê, hînî yo? Vajêrîme cixare îndî terk kerî. Wela ez vano. Nîyo? Ey kişmenî wa terk kerî, gunah kî îna ya. Çîyo de xirab o. Yazık. Boy, boy ra kes nêşeno bişir cînayete. Aynen. Boya pîsa, boya cixarî cara rind nîyo yanî gerçekten. Raşt o. He wala. Ez mîkrofon derg Çîdem kerî. Ya, ben de. Qesî bikero. Ana mi, ti se kena? Rind o, wela razî bo. Çêneka ma ronişte. Sima ronişte ya. Ma ronişte. Ya, Sonerê ma va raşt ke, ewro jêde serd o, xeylê yexar voreno. Ewil ewro ma va ersime çê sima, şansê ma rê. Çima ser. Sarê û çimê sima wese vo. Çay ke hao hazir o, bira Hesen ma rê va. Ti kî xo nas kerdêne de, namê xo ma rê vaze. Namê mi Şemsê yo. Şemsî, sare û çima ser. Allah razî bo, wela to star ke. Wele belkî 52 serre esta. 52. Apo Hesê to rê rind o? Rind o, rind o. To ra bol has keno? Nika ara ma tay rind o. Ara sima nika rind o? Rind o, rind o. Na ra raver rind nêbî? Nê, nê, rind bi, rind. Gencên de ez vajî to rê ew kerdo yanî, to rê rind nêvîyo. Rind bi, rind. Nê, nê, gencên de, gencên de to rê rind nêvîyo. Fina tayna ra rind o yanî. Aca tayna ra rind o. E, tayna ra rind o. Yê rind, yê rind. Heqa dore ki rind o. Deq. Çenikê to de deq esta. Kam to rê virasto? La ma dewa Ereba de bî, ma şîm yanî Ereba. Ereb ya. Heya, zone. Ez berman va, îlim pîyê xo rê vato ez o bikera. Mi zanay winî pîs o, mi nêkerdî. Pîs nîyo. Zof rindek o, nîya destê mi de ki esto. Winî nê? Ya, destê mi ki, destê mi. Ma ke şinê toxtora ya cayê winî şermeyan, yanî eyb o, mi kes vanê çi çono. Nê çitur virast, pê çinayî virast, deza to a? La wili derzî bî, çiçî o doy derzî. Derzî. Îlacî est bî qey. Tay duyê soba bî, nizay çiçî. Duyê soba, duyê soba kî kerd bi ci ya. Yê nika, yê nikayen kî ewk kenê. Nîya makîna xo esta. Nîya makîna xo esta, makîna nîya gil de kî derjên esta. Belkî. Pê derjên nîya, anîya boğa kenê ci. Boğa şa. E, îşte. Ya. Mi nêzanê o da winî pîs bo. O kam bî çay ard, Soner? Ez lajê veyve bî herhalde. Veyva min a. Nîyo. Veyva Xalê Hesenî bî. Yero. Çay ci kerî, sima ez ci kerî. Xalo Hesen ci kero. Xalo Hesen ma rê çay pir kero. Nîyo. Hala se çay keno pir. Xizmeta dê senên a, hala ma begem keme, nêkeme. Ewro şans ra ez jî roje ya. Roje ya? Roje ya. Qewla Allahî bo. Allah razı olsun. Allah qebul kero. Sağ ol. Amnanê mi werde rahatsız bîya. Ano çend rojî, gen rojî kena mi mende. Rojê, rojê. 14 rojî mi werd. Xalo Hesen, ez wazen pers bikerî, najnîya mi de çey, karê çeyî de ardim kena? Kam? Ti. He. He. Mesela ma vajîme qaba şuna, yemek pojena. Nê. Qey? Nê wela nê. Nê. Aha, na bî, nika na bî. İş tever aydê mi, zerrê aydê yo. A İşler Bakanı ya, ez Dışlar Bakanı. Ama nika, ama nika çi esto? Vanê ke kadın erkek eşitliği. Yani hem cinî hem merik, yani jü bo, hînî yo? Qebul kena, ma nîyê. Ma serranê ma ravêrd. Ez gencê newe yanî. Gencê newe yanî ê. Ma rê nîno. Ma rê nîno. Adetê ma çi yo se, ê verî eynî dewam bikiro heta peynîya umrê ma. Anladın mı? Allah to do, Allah emro derg, emro xêrê ma şima. Allah şima jûmî ra cira mekero. Gencê ke newe yenê zê Mehmet Enes ya. Ma va zê şima gencî, şima olabilir, tay lay tey bikerê ma. Ya jî ra ki pers bikerê, lan se vana na qeşî rê. Pers. Ti se vana na qeşî rê, ti se vana? Sonerê ma vake ke kadın erkek, kadın erkek, kadın erkek özgürlüğü, eşitliği va. To rê va. Na qeşî rê ti se vana? Cinî û camêrd jü ca der ê? Nîyê. Senî? Yanî jüyê, cinî û camêrd jü ya yanî. Nê, kotî jü ya, jü nîya. Ya. Jü nîya, kotî. Jü nîya. Camêrd, camêrd, camêrd. E. Ama cinî daha güçlü yanî. Çi? Cinî daha rindî yê. Daha yine böyle. Cinî rindî bena zê camêrdî ya. Çi? Nê. Cinî rindî, enya camêrda jî kenê berzî heyra. Ya. O to zehmet kerd kekê. Heq razî bo. Afiyet bo, helal weş bo. Şekirê xo kujenê. Allah razî bo. Zahmet beno ya no. Barê vilê ma. Ha, ti bi şekir şimena, çi deman? Ya, ya, sonerim, sonerim. Ti îta ra cîrana rê, nas ra waştena tu çik a? Şarê ma rê, qomê ma rê, sera, seba zonê ma rê, miletê ma rê. Se vana? Seba ziwanî teşekkür kena şima ra. Allah pêxember şima ra eno emek şima wenê. Heqeten de jî degmiş beno yanî. Allah şima ra razî. Yanî no program şima bol weş seyr beno. Allah razî bo. Gerçekten samimiyetle Allah razî bo bira. Gel programê. Hele hele Çiğdem bacı. Ez kî nîya jê ra pers bikerî. Vatena aye ke esta, aye kî bijêrîme. Ana mi. Heq var kero. Ya germ de çê sima germ viniştme ro, çayo kî ma simeme. Kamera badena keme kapan. Afiyet bo. Allah razî bo. Ti kî vatena xo bike. Wastena to esta, vaze. Wele çîyê çinî yo, bira mîna pêro îna rê selamî kena. Sare û çima ser. Tayî Osmanîye de, tayî kotî lo. Baş, erê Bozawa de, tayî Mêrsîn de, birayê mi Semî esto. Mihemed esto, Sînan esto, Mihemed esto. Allah sima rê verdo. Allah sima rê verdo. Allah ci rê sitar bo. Ma ke honde dest ko selamına xo yîne rê rusneme. Hemina rê selamî kena. Allah şima rê ra mekero. Ma tanya, tanya adirê bido ma ro, ma çayê xo bişmime, kamera kî inde şorê. De hadi nîyadoxê ma delal, xatir bê şima. Nîyadoxê ma delal, endî zimistanî çêver der o, sima kî vînenê serd o, va o, puk o, silîyo voreno, şêrîme kot se bikerîme nêzon. Aha, şêrîme uza tenê, de hadi sima kî bêrê. Ma be xêr. Ya, xêr abla, şima xêr ameyî. Xêr mendîme. No çi serd o? Ya, bol serd o. Ya de ha, ya de yegar kî voreno, alınca, beseneke be bifetelîme program virajîme. Se kena, wes a, rind a? Allah razî bo, teşekkür kena, şima senîn ê? Allah razî bo, ma kî rind îme. Ala ti îta çi îş kena, ti kam a? Ez Enes. Enes. Bisikletî virazena çiman ser. Êganê mi va xirapîya vajî, virajî, ez jî virajena. Bîyo xirabe? E ya, zincirê ci çekerdo. Zincirê ci? E. Vejîyo ya? E, wele. Se kerd ala, bike, bike ala. Te, ha, o bin ra vejîyo ha. E. Ha. Ma jî bikerê, bewne. Dest kena virazena? E, bibo. Ala virazî. E, virazî ya. Ha. Zew karê to yo rast çik a? Wele çiftçilik. Çiftçilik? E. Heywan estê? Heywan çin ê. Heywan çin ê? Nê. Tenya hardê sima estê, hardê xo ramenê sima. Hardê sima. Çi ramenê, Enes? Xeleyê, xeleyê, nîskê. Ya. Îna, başka çin ê, çin ê. Jê çi çin o? Nê. Xelay, nîsk. Esmer xeylê bî, sima mahsul xeylê guret? E, weş bî. Weş bî. Weş bî. Xeylê pere guret? E, îdare kerdî. Rotiş rind bî? E. Yanî heqa sima vejîya ya kî nêvejîya? Heqa ma vejîya ya. Vejîya? E, Allah razî olsun. Yerin, yerin. Enes? De bike karê ho bike, ala zew to ra çi pers ke, zerê to ra çi yeno, zewejîyaye nîya ez. Nê, zewejîyaye çin ya. Hona qiskek a. Çi? Ser tu yaşê to hona senik ê yanî. E. Çand, 22. 23, 22, e. Hona, hona. Ti key ama, hona ama ke? Senîn? Hona ama nika. Teze ama. E, teze ama ya. Çi qabî, çi me? Çand mengî? Serrî bî, serrî, hemen hemen serrî bî. Ma ti rew şîya eskerîye. E. Çira hên kerd? Ya winî bî, ma se kerî. Pîyê to vake ke ti so, ez to ra bixeleşî. E ya, baba winî va. Nika pîyê to to rê vano to bizewejnîme. Nê, ez vana nê. O îna vanê, ez vana nê. Ama yî to rê vanê, ez vajî. E, vana vanê. Yî vanê bizewejîye. E. Ez hên bawer ken. Winî ya. Hên vanê ya. E. Moa to jêde hên vanê ya kî pîyê to? Pîyê mi vano. O vano. Ma mi nê. Keyna esta to rê dîyo? Îna bivînê se bo ma. Nika, yî ke to rê keyneke bivînê. E. Qewil kena, an jî ti bi xo vînenê? Îna vanê çiçî se, oyo ma de. Ti hên qewil kena. E. Yî qerar danê ci. E, îna qerar danê. Ganê yîne wes bo, ganê to kî wes bo. Allah razî bo. Allah muradê to bidero. Allah razî bo. Ti karê xo bike, Enesê ma. Bes o êndî, honde yanî. Ti zanî. Ya, mi bîna xo gurete, to ra xatirê xo wazen. Çiman ser. Xo rê rind nîyade. Allah razî bo. Allah to ra jî razî bo. De haydi karê xo bike. Nîyadoxê ma yê delalî, serd o, şewat o, tevera kes nêmendo, ma hesretê milet mendîme, hesretê şarê ma mendîme ke bivînîme, tey qesey biker. Tey qesey biker. Ha, na o jî îta ra vejîya. Ma bi xêr dî. Xeyrî mîyan, xeyr amey. Xêr mîyan de bê, wertê xêr de bê. Se kena, rind a? Allah razî bo, çok şükür, raverin. Durumê şima senîn o, baş o înşallah. Razî bo, ez xo rê nîya cêrenê, mi va şar nêmendo dewe de, serd o, ewro şewat o, şilî ya. E, wele. He, mi hîn vatêne ke ti kî raştê mi ama. Wele, serd de kes nêvicîyeno newe, mi weyna meymanî ameyên, va meymana. Ser, nika ke ti vana bî ke serd, Kes çeyê xo ra, keyê xo ra nêvejîno teverî, nîyo? Îşê qedîna. Ma na şîrî de, şepelîye de, şewat de qey vejîyo tever yanî, hînî yo? Kar çin o, îş çin o, hînî yo? Nêvejênê. Wexta germ beno, o çax vejênê. Wexta îş vejêno, îşê qedînenê, ewna vejênê tever. Zimistan îşê, amnanî îşê qedîna se, zimistan rakewtiş o, ze qarinca o. Nika bira ti va ke zimistan wextê rakewtiş o. Ha, amnanî kî zê qarinca xebetînê. Ma guruyenê, nêvindenê. Deqe nêvindenê cayê xo de, nîyo? Nê. Bira, nika ez wazen pers bikerî, no çi hal o? No çik o, no, no? No vaxte, zimistan Yaşar, bonce, bonce, ha. No nêbo jî nêbeno, zimistan nêbo jî no nêbeno, bereket o, çamur, newe ma vajê gerek rayê ma virazîyayê, no kanalîzyon çîyê ci virazîyayê, wexta ke virazîyayê ame adandişî, rayê ci nêviraştê fina. Nêviraştê fina. Vado ma virazê yanî, çi zedo virazîyê. Ma wazenê ke herhalde şima tay pere bidê, belkî virazenê, nê? Wela ey ma nêzanê daha senî bu, ey daha durumê yanî, îna senî aseno se. Ez nîya van ke qa nîyadoxê ma kî bivînê, dewlete kî bivîno, aha. Wela, ningê ma pêro çamurê girêda. Wela ê ma tim winî yo, ma no tim na hal de. Eka ma se vajî, ma ke başvurmuş kenê, ma çend finî başvurmuş kerdo jî, qey qismet nêbîyo, qey winî îcab keno. Daha nêzanê ma se vajî da. Îna rê da şî. Înşallah beno. O do bibo înşallah, îzna Allah. No program ra tepîya înşallah beno. Înşallah do bido. Allah razî bo şima ra. Bira? Hala namê xo vajî ma rê. Namê mi Edhem o. Edhem. Bira Edhem. Ta kilamo deyro vana? Wele hen zewmî arê mi çinî yo kilamo deyro. Arê to çin o. Peki ez ju kilame vacî, ti zana a kilame kilama kamcî welat ya, kamcî suka? Ti vacî ma dînle kerê finê. Vengê to weş o zek ti vanê. Bülbülün kanadı sarı. Nay zana? Wele ez zana ama nêzana na kilame, kilama kotî ye na? Ez nêzana kotî ye wele. Ano nêbî no çi. Ez kişta kilama ra ez yanî gewşega kişta kilama ra. Canê to weş bo. Allah razî olsun. Na kilame, kilama Diyarbekir ya. Doğru. Kam vato na kilame? Wele ez va, mi va ya, ez kilama qe, ama mi rê zewmî kewçeyî pers, keçî pers. Doğru wele. Ka, eşna? Celal Güzel Ses. Wele winî yo. O kî şarê Diyarbekir. Wele winî bî. Merdimê Diyarbekir yo. Wele. Heq rahmetê xo şay kero, ma vajîme rama Heqê şoro asê dê. Ma rê çî vana? Çimanê mi ser. Allah şima ra razî bo. Allah emegê şima boş nêvejo. Allah to rek razî bo. Allah daima şima bo. Allah kar gurê şima, xizmetê şima kî heçê nêbero. Ma vajîme. Cumleta ummetê Muhammed. Ez îndî xatirê xo wazen. Allah razî bo. Oxirê xeyrî bo. Çimanê mi ser. Qaytê xo be. Allah razî bo. Çiman ser. Allah razî bo şima ra. Xatir be. Serd o, serd o, nîyadoxê ma delalî, zof serd o. Êndî zimistan o, sata virêne kî mi sima rê va. Ma fetelîme suka Diyarbekir de fetelîme. Nîya kotîne binê vîyale, binê dare de vinden, silîye mêro mi ser. Îsala jî rastê ma doman ha sonê, domanenê. Doman sonê vate, doman sonê, ala şêrîme, doman kot ra yenê, sonê kot, tenê kî xatirê yîne, durumê yîne, halê yîne pers bikerîme, yî ma rê çi qesey kenê. Ma bi xêr. Destê xo bide mi, destê xo, destê xo bide mi, destê xo bide mi, destê xo bide mi. Ma bi xêr. Bide, bide, bide. Ma bi xêr. Ma bi xêr dî sima rê. Sima ça rindekî yê yaw. Anîya vindere. Namê xo vaze mi rê. Namê to? Yunus Emre. Yunus Emre. Sare û çima ser. Yunus Emre. Namê to? Büşra Nur. Büşra Nur. Namê wes. Hilal. Hilal, namê wes a. Yê to? Semra. Semra. Çi rindeka şa sotîya jê mi. Yê to? Îmran. Îmran. Îmran, se kena, kot ra yena? Eve cêro. Kot ra yena? Ça ra yena? Ê Zaza nêzanê. Ê Zaza nêzanê, ti zana. Ti vaze, kot ra yenê sima? Ma mekteb ra yenê. Sima mekteb ra yenê. Sonê keye? E. Êndî mekteb qedîyê, an jî sonê yemek sima? Nê, ma şinê nan burê fina bêrê. fina yenê mekteb, perojîya xo wenê, ora dima onca sima fina sonê mekteb, ya? Êrin. Hevalê to, embazê, arkadaşê to zanê ma nêzanê? Nê, ez tenya zana. Ti tenya zanena? Ju lajek zana, o şî. O lazek şî? E. O lazek çira şî? Nêzana. Ti bivatêne vinde, qesey bikerîme. Nêzana. Nêzano? Ne. Ti? Ez nêzana. Bilmiyorum. Çi? Faz. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ti? Bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun. Ben yani yarı biliyorum, yarı bilmiyorum kısaca. Böyle kısaca az biliyorum, az bilmiyorum. Ha? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Üç. Üçüncü sınıfa gidiyorsun. En çok hangi dersi seviyorsun? Matematik. Matematik seviyorsun. İyi mi matematiğin? Gözlerinden belli zaten. Çok zeki bir çocuksun. Sen? Ben de seviyorum matematiği. Sen de matematiği seviyorsun. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Üç. Üçüncü sınıf. Ne güzel. Sen? Bir. Birinci sınıfa gidiyorsun. Sen hangi dersini daha çok seviyorsun? Yazı yazmak. Yazı yazmayı seviyorum. Sen yazı yazmayı öğrendin mi? Okumayı da öğrendin mi? Okumayı da öğrenmediler. Sen hangi ders daha çok seviyorsun? Ben de matematik. Sen de matematik. Domanê na dewe ez vajî zof, zof, zof baqilî yê, sareyîne gureno hem vajîne. Çi wazenê sima, çi benê? Sima ke bî pîl. Ez doktor ba. Ti doktor bena, doktorê çinay? E. Doktorê çi bena, doktorê çi? Ê qeçeka. Ê qeçika, çi rind, ê qeçika. Bena domanê qeçika. Ti? Ben matematik öğretmeni. Matematik öğretmeni, maşallah. Ti? Öğretmen. Na kî bena malima ma. Ne öğretmeni? Türkçe. Türkçe. A kî bena malimê tirkî. Doktor. Na jî ma rê bena doktor. Sen ne doktor olacaksın? Çocuk, kadın doktoru. Sen? Makine mühendisi. Ha, mendizê ma kêm vî, no kî ma rê beno mendiz. Yunus Emre kî beno mendiz. Oy gonîya mi de to ra bo. Nika ez xatirê xo sima ra biwajî, sima badêna sonê mektev. Şêrê nona ho borê, ora dima tepîya bêrê mektevê xo. De haydi, oxirê sima açix eve sima rê. Haydi, xêr weşîye şêrê sima. Haydi, oxir bo. Derdê dewrêş biray çik o, dewrêş birayêm jü keko, hemser ma ra mîrat kerdo, çê pîyê dewrêş xirab kerdo. Aha, aha, vejîya, ez ama. Vay, kerga tira şa se kenî de? Kergetî? Kergê ma yê. He? Kergê ma yê. He, ez ama dizdenî. He, çimiş. He? Ma bi xêr dî. Xeyr amî sen. Se kena, rind a? Allah razı olsun, ma baş. Hala bê ma anîya, anîya bêrime, bêrime cêr. Ha, anîya, anîya rind vindime. Kamera ma rind bonco, hînî yo? Ewa, baş. Ma to nas bikerime bira. Namê mi Enver. Xo anîya biçerexne, anîya, anîya biçerexne, he. Namê mi Enver o. Enver o, he. Enver o. Enver kam o, se keno dewe de? Enver tiya dew, karê dew o. He. Heywancılığı ya, arıcılığı ya, çiftçiliği ya. No îş beno, zimistanî fabrika îşî bo se ma şê fabrika îşî kenê. Fabrika îşî kenê. Xebitîyenê ma. Ey kenê, amnanî jî ma şinê hinga warî kenê, arıcılığı ma kenê. Ma şinê yaylaya geyrenê, ma vajê wisarî kişta Çukurova ma şinê. Ma uca ra yenê memleketê xo, nefel de yenê ma îşte. Ona doş benê. Ona heyatê ma ona dewam beno yanî. Tim û tim ma xebetîme. Tim, tim xebat. Gureyme vana. Ma tim gureyme. Qet tal nêmenime. Nê, nê, nê. Qet tal nêvindeme çimkî çîyê vato hînî yo. Yanî pîyawo ke tal vindero, Allay, Homa hes nêkeno. Hes nêkeno, doğru yo. Hem kî pîya ke ma vajîme bixebetîyo, zê asinî hes nêceno. Doğru, eynî winî. Însan no wext kes nêşeno boş vindero. Çimkî bira Enver, ê kergê şima bî? Ey ma yê. Bereket bo, Heq zêde, zêde kero. Çand tenî bî? Wella da 30 tene esto. Da 30 tene esto. He. Heq bereket kero ma vajîme. Hak estê, hak. Hakî newe çinî, newe serd o, kergî. Serd o, zimistan nîyo? Serd o, kergî hakî newe nêkenê. Ma vajî wisarî. Wisarî. Wisarî hakî kenê. Veyahut ina ma vajî amnanî payîzî benê. Wisarî jî genelde leyrî vejenê. Leyrî vejenê, ya. Wextê üreme zamanî înan o, o wexta benê. No kî ma vajîme kümes no, emin o, qandê yaxerê ma tîya rona, qandê leyran a. Seba leyran. He, seba leyran îşte, nameyê xo ma vajê. Vajî kümes. Kümes o, kümesê qandê pisingî nêwerê. Leyra te, pising nêwerê, pising nêwerê, kutik nêbero. Ey şekilde îşte ma kenê tîya, tîya de warî kenê. Kümesê jî xo ra zaten ayrî yo, ma naylona qapat kerna, germ tepişa qandê zimistanî, o şekil o yanî. Û ma vajê newe tîya qût danê ci, yaxer maxer beno se, heywanî yenê tîya saklanmış benê. O şekil. Îta vindenê, ha. Enver, dewe de şima de înternet esto? Înternet esto. Rind ke esto, şikir ke esto. Ne şikir înternet esto. Peki, wertê tîyo mîyon tîyo înternet senîn o, rind o? Bo rind o, yanî ma vajê, ma jî gencî jî, yanî ma vajîme Facebook, YouTube, heme çî, heme YouTube de, Facebook jî, înternet, heme çî. Heme kullanmış kenê, full esto, yanî heme kullanmış kenê yanî. Rind, rind. Dinya ra xeber cêna yanî, nîyo? Esto, xeber esto. Her çî gündemî taqîb kenê, ma vajê Facebook olsun, înternet olsun, her konî de taqîb ci kenê yanî ma vajê. Ma kî taqîb kenê? Tabî, tabî, ma zaf ma taqîb kenê ma. Çünkü her memleket ma ziwanê xo ma qayîlê ma taqîb kerê, ma kotî, ziwan weş, ma kotî, ma bizanê kotî do, ma rê daha baş beno, ma daha zanê kotî benê mesela, ma daha o memleket qe ma vera winî şinê ma vanê. Heq şerefê şima var kero. Ez vajî Allah şerefê şima ver kero. Allah şima şerefê şima ver kero. Ez îndî xatirê xo wazen. Çiman de mi ser. Bimanê weşîye de, sar çimê to weş bo. De hadi, xatir be to. Ez ame kere kergê ma biterta, hakê ma biterta, no çi îş bîya ma fehm nêke. Benê ra kewtî kumesanê ma mîyan. Baba belkî ma, mi qariş nêbo. Axirî ma tersa qariş nêbî, mêrdek şî zek nêbî. Dijde ame dewa sima. He. Se kena, qewete bo. Allah to ra razî bo. Se kena, çi esto, çi? Aha, o tol sona, boşe sona, nîya, ha. Boşuna. Ti kam a? Ez. Ya. Ez Adalet namê mi. Adalet a? He. Adaletlî ya? He. Jê namê xo Adaletlî ya? He. Raşt ê? He, doğru yo. Her kes rê adaletlî ya? He, her kes rê. Heqa her kes dana? He, dana. Yê ke keye der ê heqa domanû nîya rind bar kena? He. Ê rind. Te namê xo mi rê vaze. He. Te namê xo yo delal mi rê vaze. Namê mi Adalet a. Adalet a, reyna va, reyna va, Adalet a. Adalet a. Zonen Adalet a. He. Adalet a ma çand serrî ya? Adalet a ma 47. Maşallah, maşallah. Hona genc a, zof genc a. O bîye pire, o bîye degiz kerime, ya degiz kerime moa mi. Ha, uza kî pir kerime. Te vaze. Mi rê çi qesey kena? Ez çi qesey bikera to rê îşte ma se kena. Zerrê to ra çi yeno? Çiyê zerrê mi ra nîno. Esmer sima se kerd, zimistan ame. E. Ti çi oldixîye dîye? Ma karê key xo ke, ma temîzê kerd. Pakîye kerde? E, ma kerde. Boğa moğa her çi şa ma kerd, raste qedena? E, ma kerd, ma heme karê xo kerd, zimistan ame îşte. Ma newe jî zerre de roşenê ma wenî, ma sek. Soba. Al bo sima rê, soba na ro? E, ma soba jî na ro. Soba hazir a? E. Rind vesena? E, veşena. Komir gureto? E, gureto. Esmer komir çond ton guret sima? E, ma emsar nê ma par gureto, hewney parî mendo. Hona esta, yê parî hona esta. E, esta. Heq can weşîye, Allah can weşîye sima do. Allah to ra razî bo. Çi oldixîye dî, çiyê werdiş, çi kerd hazir? E, wele çi za ma qale, kode kerd, ma wişk kerd. Çi za ma awa şamka kerd, ma wişk kerd. Awa îsota kerd. Şirin, şirin. Salçe, malçe, her şey. Salçe kerd. Çi zana. Quritmayê zimistanî ma kerda. Ah, sima rê helal bo. To ra razî bo. Sima rê helal weşe bo. Allah to ra razî bo îşte. Tima tim some dewu de fetelîme, sima zonena geyreme dewu ser. Milet pozeno ma weme, kenê husk, şirin, çi pak, çi delalî. Ma jî kenê. Sima jî kenê. Sima rê helal bo, helal bo. To ra jî razî bo. Nika namê dewa sima çike vîye? Namê dewa ma Gozelî ya. Gozelî? Jê to gozel a. Raştî kî dewe kî zof rindeke vîye, gozele vîye. E, Allah to ra razî bo. Allah to ra jî razî bo. Owa to bî pir. Ez endî pede pede xatir wazen to ra. To rê oxir bo. Vatena to esta? Nê, çin ya. Allah to ra razî bo. Allah tewrê girwedê to bo. Oxirê to yê xeyrî bo. Allah razî bo. Ez lewnan. Marda, warda xo ra. Handê mi ser. Sare û çimê to wese bo. To jî weş bê, oxirê to açiq bo. Allah razî bo. Allah razî bo. Xalo, xêr ama. Xeyrî mîyan bê. Mîkrofonê mi destê mi ra cêna. Nîya vindere, nîya vindere. Wan mi dest bo? Nê, nê, mi dest bo. Se kena, rind a? Allah razî bo, teşekkür kena, sağ ol, Allah razî bo. Rind ravêreno. Allah weşîye bidero, rindîye bidero. Ma to nas bikerîme sifte. Ez Mahmut Düşen, Çöl Güzeli köyde. Ez îşê mi arıcılığa ra uğraşmış bena. Ti hemgîncî ya ma. Hengemîn yanî arî, mêşê hengemîn a ma uğraşmış. Mêşê hemgînî de uğraşmış bena. Ma înan uğraşmış. Ma rê tayê o derex de qesî bike. Yanî ma vajîme hemgîntênî se ena viraştene, se eno virazene, nîyadoxê ma bizanê, kamcî hemgîn weş o, kamcî hemgîn eno hernayîş, kamcî hemgîn nêno hernayîş. Hengemîn. Kam zaf şekir keno ci, kam nêkeno ci. Îna ma rê qesî bike. Ey, o ayrî yo, o ayrî îş o. Yanî o hengemîn wexto ke şeker nêdê ci se nêbeno. Zan ke mecbur gere ma şeker dê. Çimkî mecbur gerek şeker. Çimkî çi nêdo ci se, zê verya çere çinî yo. Wexto çere çinî yo, çîçek çinî yo se mêş veyşan a, mecbur ma danê ci. Wexto çîçek çinê bo se, hengemî jî, wexto hengemî çîçek de, wexto çinê bo se, mêş yawrû ya kewna. Yawrû ya keno, umrê mêşî 40-50 roj o. Bena qert mirena. Jo ma tenya mana qedîyena. Mecbur qandê coya, wexto çîçek nêro se, ma mecbur şeker danê ci. Ha, qandê coya ki daymen ma hak, yanî ley rê dewam kero. Xura wisarî ma tîya nê, ma vajê Diyarbekir, Sürek, hetanî Mûş, Bitlîs, Wan. Mûş, Bitlîs, Wan. Şiya Varto? Varto uca. Varto şiya? Varto ma şinê uca nacî zanê. Çimê şima, heta uca ma şinê. Varto ra wa. Çima ser, zana Varto ra. Çand çeşît ma vajîme hemgînî estê? Hengemîn, bonê êdê, uşgul esto. Ê nefle. Êdê ma vanê ê telî. Badê nefla başla keno. O esto. Eya. Badê cîya, ma vajê ma şinê dax, gewen, gunî. Gewen, heya, gunî. O esto. Badê cîya o vijêno. Ey dima, melmeketê ma de, xeşûl ma vanê. Xeşûl. Erdî wexto ramenê, erda mîyan de xeşûl bena. O nê serra kemî yo, yanî ser quralxey şinê kemî yo. Ha, nê serra nêbeno yanî. Çere zaf çin o. Çin o, ma genelde yedincî aya tepîya ma yenê peme. Ti zanê, ma yenê peme. Peme de xebetênê. E, peme de xebetênê. Uca de manê. Badê pemîya jî hetanî dokuzuncu ay, 10. ay ma peme de manenê. Badê cîya îşte, di mengî, hîrê mengî ma tîya de manê. Esek tîya manenê. Esek 10. aya tepîya ma bar kenê şinê Adana, şinê Mêrsîn. Tersus îşte, Çukurova bölgesi de, uca hetanî menga Nîsan ayî. Çima ser. Çime, ma, Nîsan ayî qedîya îşte, Mayıs de ilk haftalarda ma fina, yanî pey de yanî fina doğ. Ona. Peki, wazen pers kerî, kîloyê hemgemînî çira roşenî? Wellahî ma toptan danê, ma perakende. Bi kîloyê uğraşmış nêbeno valla. Nê, to kîloya, tu wexto, kîloyê tu wexto ke ti bidê birardê xo jî dahî, zaten hengemî cemdîyeno. Yanî hengemî zaten cemdîyeno. Ti fam kenê? Tu wexto bidê birardê xo jî wexto paraya bise, vanê no çirûg o. Ti fam kenê? Ha, wexto belaş bise, vanê no rind o. Ha, zaten hengemî yanî wexto ma xo ra teneke, emser ma îş pêmîyan de ma teneke 200 mîlyona da. Kîloyê ci yeno 7, 8 wina yanî. Ma vajîme bereket bo. Ti memnun a vazîyet ra, hînî yo? Ê, wellahî şu yanî başka îşê mi çin o, mecbur ma aya uğraşmış benê, başka îşê. Ez xatirê xo wezen to ra. Sağ ol, şima ser, o jî xo lajekê min o, o jî lajê min o. Ma badina êdî qesî keme. Sağ ol, şima ser. Xatir be to, biman weşîye de. Sağ ol, şima ser. Heq kar gurê to raşt bero. Sağ ol, Allah razî bo, şima ser. Bira, kerem ke bê war. Bê cêr, bê cêr. No serd de. Çi îşê to esto? Motor ser o. Ez se kera? Allah razî bo. Bê na het, bê na het, bê na het, bê na het, ha. Çi esto, çi çin? Çi çi çin yo, Allah razî bo. Allah sima ra razî bo. To ra razî bo. Şima xeyr ameyî. Xeyr mendîme, xeyr bivêne. Ma erdî ser ra yenê. Erdî ser ra yenê. Uca se kerd? Ma şîyê cit, cîaxer vara ma amî ke. Cit. E. Citê çinay yo? Ma toxim karenê. Toxim karenê? E. Toximê çinay karenê? To xele karenê, cew karenê. Xele, cew. E. Cew? Cew, cew. Tamam. E. Zew çîyê çin o? Ê çî ma het mercû esta, xele esto, cew esto. Bostan estê hetê sima de? Bostan newe nêbeno, newe da men. Bostanê sima çin, ma hetê bostan kes nêrameno. Nê. Nêkareno. Ma karenê, zamanê ci ravêrd. Çi karenê? Ma zamanê ci zebeşî, qawunî, ma zamanê ci vêrd. Zebeş xora zebeş îta bol yê. E, zebeşî benê. Qawun bol yê. E, benê. Balcan, çi balcan vanê çi? Yê ma awî çin yo. O çin o? Nê, aw çin ya. Xiyar kî çin a? Xiyarî xo rê keyf. Domates çin ê? Nê. Îsot çin ê? Çin ê. Te, qe çî çin o? E, aw çin ya. Aw çin a? Nê, awa ma çin ya. Ya malo aw o. E, aw bibo ke ma bikarê, aw çin ya. Yexar ke vora sima bol kî, e, ma yaxar, ya, yaxar çin o. E, tabî qurî zîrehetî rê winî yo. Aw çin ya. Ya. Gere aw bibo ma aw dê ki. Çî bikarê, awî bikarê. E, aw jî sondaj mi da piro, sondaj aw nêvijî. Nêvejîya. Nêvejîya. Aw nêvejîya. Nê, wele nêvejîya. Şansê to rê, talîyê to rê. Şans çin yo. Çiqa da piro sondaj? Çand metre? 120 metre. 120 metre, maşallah. Ti xeylê da piro. Mi da piro aw nêvijî. Şansê to yo. Şans çin yo. Şans çin o? Nê. Şanslî nîya? Nê, şanslî nîya wele. Evet, şanslî ya, şanslî ya. Nê wele. Ala namê xo vaze, zewejîyayî, azev a? Çika, çi wa? Ez? Ya. Ez Elî. Elî. Elî Saylaq. Elî Saylaq. To rê razî bo. Ez 1984 zewicîyaya. Nika qeç ke estê? Estê. Estê. Allahî to rê verdê. To rê razî bo. Panc hebî. Panc hebî. E. Keyney laj? Panc heb keyney. Keyne. E. Aha, ti vake ke, bira Elî, ti vake ke ez şanslî nîyo. Şansê mi çin yo ti va. Nê. Nê, nê, mi ey qonî de nêva. Mi no qonî, mi qandê sondajî yaxerî va. Nê, şansê to bol esta. Çinay rê, çi rê şansê to bol esta, ti zana? Çi rê? Ewladê to keyna yê. E. Ya. E, wela winî yo. Keyney to rê xeyrî yê. E, înşallah. Bardağê o, tosê o, keyney danê to onca. E, lajî nêdanê. Laj, nê, wela laj bêxeyrî yê. E, wela bêxeyrî. Ya? Nê, doğru yo. Laj bêxeyrî yê. Nê, doğru yo. Nê, ez memnun a. Allahî rê şukur. Allahî to rê verdo. Allah to rê razî bo. Allah ci rê sitar bo. Allah to rê razî bo. Bira Elî, bol serd o, ewro yexar ke voreno. Sima kî karê xo ca verda, se bikerîme, ez to ra xatirê xo biwajîne. Çima ser. Xo de rind nîyade, sima bavokê Allahî yê. Allah to ra razî bo. Allah to ra razî bo. Oxirê xeyrî bo. Allah razî bo. Sağ ol. Hadi bimanê rindîye de. Nîyadoxê ma yê delal, ewro kî zaf serd o, ewro kî îndî bernameyê ma xelesîya, program xelesîya, ma şome çeyê xo, xatir be şima, şima bimanê weşî de. Hadi çap, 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 çap. Serd o, va puk o, ma some bernameyo bîn de, onca yeme çewrê sima rê beme meyman, hata o waxt bimanê rindîye de, xatir be sima.